Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Juan Camilo Usas de la ciudad de Cali. Esta vez les voy a mostrar cómo bajar el cuerpo mariposa de la FZ versión 2.0. Entonces, corre video. Bueno, entonces primero que todo, tenemos que quitar el cojín y las tapas. Entonces, para quitar el cojín de acá atrás, entonces con la llave, aquí con la llave. Para quitar el cojín de acá adelante, ella lleva dos tornillos por el lado de acá, como lo pueden ver. Entonces los quitamos y sacamos el cojín. Para quitar las dos tapas, ella lleva este tornillo, como pueden ver, y este tornillo. Y alamos. Y listo, sacamos las tapas y los cojines. Bueno, entonces primero de todo vamos a quitar las dos guayas, como pueden ver. Entonces con una llave de 10 la sacamos de aquí. Ahora lo siguiente es quitar aflojar las tres abrazaderas que vemos por acá con una llave Allen, como lo pueden ver. Bueno, lo siguiente por el otro lado es desconectar la unidad de sensores y el motor paso a paso que viene acá arriba. Entonces vamos a desconectarlo acá abajo. Bueno, ya desconecté la pacha de la unidad de sensores. Ahora del motor paso a paso, como pueden ver, es azul. Entonces vamos a desconectarlo. Bueno, ahora una vez vamos a desconectar la pacha del inyector. Como la pueden ver, está aquí. Y vamos a desconectar la manguera que viene de la bomba de gasolina al inyector. Entonces primero la pacha del inyector, la que vemos aquí arriba. Bueno, ya quité la de unidad de sensores, la del motor paso a paso y la pacha del inyector. Entonces, ¿cómo se quitan? Entonces, como pueden ver, acá abajo tiene una cosita para presionar. Entonces, uno la presiona y ala. Las tres pachas que sacamos son idénticas. Tenemos que presionar aquí y alar. Bueno, entonces ahora vamos a quitar la que viene de la bomba de combustible al inyector. Bueno, esta vez se desconecta así. Entonces, como pueden ver, aquí esta cosita verde es una tapita. Entonces uno con uno de mínima, uno le mete aquí y le hace palanca para sacar la tapita. Y ella tiene unos ganchos y de espinas, ¿sí la pillaron? Y sacamos la tapita. La sacamos, la tapita y vean, como la pueden ver. Entonces ella entra a presionar ahí y jalamos. Y ahí ya sale. Bueno, ahí ya salió, como lo pueden ver. Nomás es quitar la tapita y jalar. Bueno, ahí ya, como pueden ver, el cuerpo mariposa ya quedó libre. Lo único sería quitarlo. Pero yo voy a quitar esta manguera. Esta manguera es un desfogue del motor al filtro de aire. Entonces la voy a quitar para que me deje sacar el cuerpo mariposa mejor. Entonces vamos a quitar. Bueno, entonces ahí ya quité la manguera. Entonces ahora con uno de pala le hacemos palanca aquí y lo sacamos hacia este lado. O podemos descolgar un poquito el filtro. Creo que es de este tornillo, este y este. Si no pueden sacarlo ahí, pero este caucho es blandito, entonces él sale ahí el cuerpo mariposa. Entonces vamos a sacarlo. Listo, entonces ya bajé el cuerpo mariposa. Entonces les voy a enseñar
que lo compone. Entonces, como pueden ver por este lado, trae la mariposa, como pueden ver. Por este lado trae la unidad de sensores, que son el TPS, que es el sensor de posición de la mariposa. Tenemos uno de temperatura de admisión y el último es de presión de aire de admisión. Listo, entonces el de acá arriba. El de acá arriba a esta moto le dicen FI, que es un motor paso a paso. O sea, él es el encargado del relenti del motor. Como pueden ver acá, este tornillito que vemos acá es de las mínimas de relenti de la moto. Y ya. Bueno, entonces volvemos aquí al inyector. Todo el inyector queda pegado en esta base, como lo pueden ver. Entonces, para sacarlo, aquí tenemos un tornillo 10. Entonces cogemos una copa 10 con el racho y lo sacamos. Bueno, ahí saqué totalmente el tornillo, como lo pueden ver, véanlo aquí. Entonces ahí sí alamos el inyector y la base. La alamos y ya de salir suavecita. Bueno, entonces ya lo saqué, como pueden ver, véanlo aquí. Aquí está. Lo saqué suavemente, lo retiré de la base. Listo, este es el inyector. Entonces, el inyector es el que está aquí y esta es la base. Entonces, para sacarlo, como pueden ver, aquí lleva un pin. Aquí lleva un pin. Entonces, hay que intentar con un radio o con uno de pala empujarlo. Empujar el pin hacia afuera y sacarlo. Y ahí jalamos el inyector de la base. Bueno, entonces ya saqué la lámina, como la pueden ver, que viene aquí. Ahora sí podemos retirar el inyector hacia afuera. Lo jalamos. Listo, entonces este es el inyector, como lo pueden ver. Trae dos pines aquí, trae el filtro chiquitico, trae los dos O-ring, el de acá, y está el soporte del inyector, como lo pueden ver. Y trae este empaque viene aquí, como lo pueden ver. Listo, espero que les haya gustado el video. Suscríbanse y denle a like si les gustó este video, para más videos de este estilo. Nos vemos.